Rai. Ya. Telepon. Nampak, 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 nampak. Ini ada Betara. Woi. Bo. Suba bisa, suba. Bo. Gladi. Oké? Mara gladi. Gladi prémbon. Gladi prémbon. Nah, nah. Cek, cek. Engkén, Gedé? Kemudian, Gedé. Nyén ngajak ci Gedé? Ci nyén ngajak ci Gedé? Ci ajak cang Gedé, ci kénkén semenan Gedé datang. Mai Gedé, mai. Oh, ci bisa. Oh, bisa, liu cang maan mawahan. Berarti liu ci maan pis, pinjam dulu 100 ya. Oh, iya, apa kali dulu? Sampura. Iya, iya, apa orang tuh? Hah? Apa sekenang ngomong sekenang? Né ci dadi cang. Coba cang ningehang kan. Palingan tuh aja ci ngomong. Cén. Wah, panitia. Wah, panitia seksi kesenian. Hah? Gusti Bagus Gede Adijaya. Ya, ngecek-ngecek kamera bisa ngerti apa sih itu? Nah, yang penting, yang penting celek kamera. Nah, ya, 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 ya. Wah, Bandung tadi. Pinaka ngawakan titiang Palungguh Gusti. Itu mata gedé tuh lihat. Oh. Wong mah kelo dadi cupak. Nih, sing ada ajak tuh. Silih pok witine. Sing udian nyilih wit. Kan sing pok cupak bengkak witne. Maksudnya? Nih, pok sangkur cupak yo. Oh, bener, wit ini sing ten pesu, nih cupak sing ten pesu. Nih, ten ngupak cupak, eh. Bukan ten ngupak. Nak nge-request yang ada. Jani sekores nih. Hah? Jani sekores nih. Request. Oh, bos. Apa? Request. Oh, bos. Request. Request. Cang sebenarnya apa ya? Request. Apa sebenarnya request tuh? Coba apa tuh? Coba ngerti semua apa request tuh? Request. Siapa request? Nah, nak latihan. Ini nawang ya, bayun cang kenci pedas ci lawan main cang sebenarnya. Nah, yo ya sing orto satu ngapain aja lancang, kok ya sing orto. Jani pang sing kelo nak maan waktu sampai jam 11. Yo mulih. Mulih berangkat satu. Konden berangkat nih. Hiburan pertama kolo nih. Mani geligelan, geligelan, geligelan tanggal 17 Calonarang. Nah, di tanggal 17 tuh ajak moné apa ramé? Oh, ke banjar ya, cang mainnya. Sing ada mau balik, banjar cangé mau balik. Jang kéweh, jang. Nah. Ya, kena, Jak. Sing cilu. Mampis. Sing. Cilu. Milu. Mancing tipis, cang, mula mancing sing lucu. Si cang nak uli Tabanan mau bela tanah air, kéngkén, Ci. Oh, ci kan sing uli Tabanan. Berarti mainnya cang mau bayar ya. Ben mani mau bayar samas. Wah, liuk, man. Wong, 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 samas. Betul, 100. Samas. Sama sengken. Sama sekali sing maan. Sama sekali sing maan. Janganlah banyak serucu bener. Hah? Tidak. Tahu nak apa-apa dan dibalik. Banyak iya sing mesuak, lu ancang mesuak. Apa, apa? Apa dia bilang? Yén cang apa nak lucu? Coba, coba, coba. Mana, coba, coba. Kucing apa sing lucu? Sing. Dia yang ngerti. Coba jadi cing apa nyak, nyak mudah-mudahan lucu. Nah, latihan, latihan. Anggap latihan. Tapi cang sing lucu aja cang lain stop ah. Mau bayar les ya? Oh iya. Pinjam dulu 100. Good lah, main slot. Oh, nyai cuci. Oke, ya. Ci Wulung miskin permanen, Ci Wulung. Ya, nyak sing lucu itu sih. Mau kepeknya bahan sing lucu. Ci, Ci nyén pernah ngajak main Ci jak walek, Ci. Pak Nita nelpon bumi. Iya? Pak Nita. Ini loh. Tuh, buat Pak Nita. Mau ngalih-ngalih pergi nonton Pak Nita. Ngiceng dan Pak Nita. Tuh, kon Pak Nita. Pak Nita. Ada. Gua makan. Siapa? Ini kali-kali pergi ada polisi ada, nih. Jelas kan macan Cina ini. Dani sing kini sing gitu. Nak pang majalan 1 jam 11. Nah. Harus pakat. Jadi sing tutup. Itu karpet itu menggulung. Yuk jalan yuk. Kijang. Nah. Kijang pernah nih nak. Yo itu kena sih. Sabune ada di Gowa Besi. Tutup ini yuk. Jadi ulung bikin nganten jak tading galuh. Ulung. Ulung, ulung ya. Ulung. Nah, ulung, ulung. Adi ulung-ulung orang sini. Udah yuk, kan nganten yuk, kan penganten. Satu sih lawang satu. Ulung jani nganten aja ada nalu. Ulu anten dia ada nalu ni. Ada alu, ija ada nulu, alih ada nulu, ada alu. Jani alih, Raden Galuh ni. Ada alu, alih, alih ada alu. Yang kan lurus-lurus semua. Oh iya, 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 alih ada nulu, ada alu. Iya, iya. Aduh, ci jalan. Yo, ulu jalan. Yo, bang malunan, cicik ngemalunin, ci. Ning Mahaden. Adi telah nak mabalik, ijo lakuna sing ada ngena. Mapan suba maksen dadi mulih. Anak absen, ubuhul, adulih. Nyah, beli belencangan, punapi adi asem serandang serendeng kekini. Heeh. Kengken lah nasi jinggo. Ada anak lo mriki gede. Apa ada? Sing ujan lo. Penyurian cokor ni kena ngengein. Madan batis biasa-biasa. Halus deh. Penyurianan cokor. Duduk, duduk. Beli kija kan beli tuni paling yang alih beli-beli. Rapat. Rapat napi? Rapat kayu. Dingah nyirai. Yang ngapa saksa sikse gitu? Wek kamu. Marot yang ngajarin kawan mau wek. Sing masalahnya ngoyo malu. Nyen ngorin ini dari desa rai. Kengken maksud nyi ne kaman kene. Toleh, toleh, toleh kaman nya. Ada boleh tuh ya. Mapayas nyi lo malunan suud mapayas. Cang seduri suud mapayas. Mabalik pemron lucu. Pemron. Apa orang situ? Apa pemron lucu? Toleh nak beli gelandang, ah. Ampunan Kak, berarti yang beli. Ampunan Kak beli, bangun nak beli. Iseng yang nak beli. Sedang bangun, dingin-dingin. Apa tuh? Orangnya bangun kan terus. Oh, ini menjujuk. Pasti belockdown. Apa tuh? Apa lockdown? Hah? Apa lockdown? Sing lockdown. Men? Lekol. Lekol, Pak Toleh. Ampun. Wih, wih, ah, wih, jorok. Ah, ah, jijik. Ah, jijik. Lah, acung saja jijik, oh, jijik bapaknya, ada ibu. Nyén kengenan. Nyén. Kéngkén, Madé. Ngoyong nemi ibu-ibu kayak jak dua mangku né. Ci apa sing tawang ci? Nyén ci? Nyi. Oh. Nyi. Mai. Mo sing dadi meci. Menyi. Hah? Yo menyi. Dadi menyi. Menyi. Coba seberapa meci? Itu menyi. Nah, konan nyinya. Mai meci, kemo menyi, kemo maong. Mai. Sing ngoyong ci ruang pija ci. Bo gaénang panggung konén pragat. Ini ditu. Berarti tanggal 17 dini nyalonanang beli. Dini beda moné kan. Perlu. Moné liu aja beli. Sing ngigel ya moné kan. Nak sing mau bayar soalnya pang cepok sing mau bayar gitu. Ya, maksud dia? Dia nak ngayah. Cang uli Tabanan ini yang pasar lo main tenang dia. Kan tuh nih boleh ngidang ngigel, ngidang gitu jawabnya. Ah, Mang Sri, Cok. Oh, benar, mandek sih. Mang Sri. Beh, Semar. Eh, eh, eh. Nah, sing nak mau bayar, nak khusus ngayah. Nah, ayah, aturan ayah ini. Ini nak mau gladi nih. Gladi. Tanggal 17? 17 final nih gladi, coba malu. Ada penonton apa sing? Kaget kayak itu sing ada penonton cek nyangkul libur ya ini. Alah, cakang gantung. Oh. Nih, di jebak sanggul ini cakang gantung beli lantang tiang talén tiang, Pak. Di jam. Kang Idang, Kakak. Iya, oleng dan kita bukan gantung. Ah, gantung. Ada, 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 ada batis dan giganya. Ada, ada. Batis cici, ya. Ada apa batisnya, ini, ya? Onyet, ya. Beli. Beli, tolong demen tiang kami. Sing ci, sang. Balik ci, mai. Tuh, ini nak panik kangen, tidak dicupak gitu ya. Nanti ada dicupak, nanti ada dicupak. Kangen, sing, kangen. Sing masih nggak lucu kok. Mereka nampak adumun, nampak adumun. Nampak ampun tiang nampak. Cang rabi ya. Cang rabi ya. Apa rabi? Nak tuingan jit, nak dijit kena bencang, coba tuingan. Mending dijit nak kena bencang serius nih. Oh, sing, sing, sing. Aneh ya. Agak misi pinggiran selem bedik tuh, sing. Misi tepi. Nih, betul. Kan diberi tunan kangen ini, ngoyong. Coba datang jalan, Bang. Nah, ampun memem nih, Kang. Ampun memem lagi baik lin sing nyanyak pedas. Oyong, oyong, gua bangun besi. Betul, rap, tukang sing rok, koné tadi, woi. Lengkap, rap. Sing rap. Rap, itu di belakang. Soalnya lucu, Bu. Tenang, nyén yang ngantosang kanti pragat, onyo mandrak. Lajeng rap, Pak. Nah. Ah, ayang. Ayang drapnya mana? Bukain. Melahan kan orang istri dong ini kaya. Sing éngkén né malah muni. Biasané né di Renon jak kuda ngedum. Jak kuda? Ini lah ajak kita. Duk itu adi leteh karyan nirun. Harus sing dadi mayadnya demit-demit. Harus aja-aja. Iya, tuh. Sing ilang-ilang bancihnya. Mani melinggih jadi kemulan bisa kéné kemulan mandi. Amin. Nah, ané makemit bisa mungkin pané mulih. Adi kita. Sejak moni makemit. Kemudian itu. Ngemitin gedung nih pancing ini. Mana drapnya? Mangku Margi, siapkan drap sesuai dengan drap kita. Né jani olo, pang pragat satu yolas, cang tiap saja sebenarnya. Aja tadi belum mau bertiang tangkil aja beli. Jadi ayu. Ratu Betara sesuunan kang di kantor Bupati ring Padma, madak polon pang saja kita bungut. Sing ada Betara di Padma jadi nak nulis sangat tawang. Ngawang-ngawang, bukan Betara né, Pak, jak Betara. Oh, tadi, Pak. Betara tawang. Sebenarnya cang ajak dua né kompak dari mangku. Kompak, kompak. Begitu cang mulinten bapan cang ngalin, begitu yang mulinten bapan ngalin. Tadi bisa kita? Yén dot bapan ci pang ngalin, winten. Winten bani malu. Cang ampun mawinten. Tapi tiang ngalin. Ijo ngalin. Hah? Ijo ngalin. Ngalin. Nika ngalin, nih. Sing ngono, siapa nyi sebenarnya, Kak? Sing serius kayak mengkul-mengkul. Nah, jani. Ini nak mengkulunan ibu sing kalanggu ibu. Oke, Bang. Iya, kéto tiang nyuang kurenan Jero Mangku tiang Bang Anggo. Duang, duang. Duang, duang. Duang, duang. Buuk. Maksud beli mana ngomong kéto kéké. Boké menyang. Ajan sing kanggo kurenan katono beli nyuang apa kuangé moné? Ya Déwa Jagat Sadang. Sajan jani beli mriki nak dumun beli. Éngkén adi. Beli kaluwa kica jani nénéné nyetil pakaian kéné. Méké anteng ajak adi. Kal ke salon BN Salon, bungut tutup beteng kepuh. Oh, pindah jadi ke Ayani Denpasar. Denpasar ngancan laisnya. Adi lais. Bunyi dang meli BTN di dua. Nyaman nyi tika meli semua bin besik. Nyi BTN beli. Beli ulah kos-kosan. Pusing dah. Beli. Sing dang nyimpen berarti, oh. Apa sing dang nyimpen? Kos-kosan ya. Beli. Beli kaluas mangkin. Beli kalamah halus sekoné luas. Sekoné anté ajak adi. Mak akan. Hah? Ngiun, ngiun, dumun. Ngiun, gelah. Kangkéné nak rai. Inggih sayuwakti. Bas siaga. Sampun sayaga di perantenan. Bé penyu sampun, bé kebo sampun, lawar kambing sampun. Mila Betara. Ceda di kamar mandi macam apa? Woi, cedok. Bawahnya baru cedok pecah di enamnya. 8.000. Yén moné kéné ké asep dadi mangku bebangkes mangkuné. Nih, ini bocah sing cocok cedok. Oh iya. Yén cang suang cang dini, nengaé kan. Maksud ci kan ini suang cang dini cang ci ya. Hah? Cekcang kena kene. Oh, cang. Dona suang nah. Eh, belen belah kami yunan, belen belah kami yunan, main main ci, main ci. Mahal nih, mana pelagat. Dirai, aturang ayah, nah, iya, tiang, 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 paman tiang aturang ayah ngiring titi. Pang nyihna yang baktin tiang, ngiring beli merapian. Kedua ka caplok niki. Cicang bungut beli ngamah, nih. Astungkara bungut seger. Berdoa lah, Dumun. Oh, ulun Sang Hyang Brahma Raja. Ngulun sira balekin tiang yang Brahma. Metu geni maring tungtung lidah, geni metu maring Siwa Dwara. Geni metu maring papusuhan. Geni metu maring ilung kalih, geni metu maring keroking suku kalih. Wiparayang utawa teking seni geni muruh. Lama kene sida prastawa teking sira butang kabeh. Cuci tangan. Eh, tadi kalau, tadi kalau sate nih, aduh, ini, ini, cuma di Yul. Aduh, beli sate. Api. Api, Mak. Ada apa dong, yang jual beli? Nanti di remake lo nggak bisa. Ada sabunan nih, nah, beli. Ya, udah, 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 istri. Woi! Woi! Beli, rayu ya, jadi ngomel, berapa jangan. Kayaknya namun lemah pecel, namun ini terus aku istri, biar berdarah. Sampun, Nak, kénten. Eh, jijik. Ah, Harus kéné nunas. Harus pembelah pihak harus nunas. Tahu, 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 tahu. Merapian harus nunas, pada-pada harus nunas. Mai. Wah. Tahu. Cici. Beli. Miko sodanga. Eh, Rai. Ya. Telepon. Telepon UGD, Rai. Hai, telepon UGD. Ini nawang ke gelahang ini. Mimi lagi berdarah. Nampak nak rabi, amun ngiun nampak rabi ya. Niki Dwaga Putra, niki, niki. Nampak, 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 nampak. Ya. Ya. Mana pakai ni kita dah. Niki, kayak merabian dukung istri, takut. Rai. Lima gelah medang kena. Meletek nunggu nih dukung istri lemah. Sisanya nih kok dukung putra, sisanya, sisanya. Amit. Ini ada Betara. Ini. Beli. Jangan. Aku nyerah, sayang. Aduh, udah capek aku outdoornya. Moné lagas Dwagung Putra, nah, dija ada Cina bakti kan Dwagung Putra. Aja Dwagung istri aja melaib. Napi orang melaib damping lah Dwagung Putra, eh? Dwagung istri, nampak ah Dwagung Putra, nampak ah, suami niki aja ke kolam. Anten aja li jani baku. Nampak ah, nampak ah. Ampura tiang beli. Saking manah rahayu titiang matur manggang majeng ring anggan beli beli sinampura titiang. Ayu anten aja ulun. Yang ten wani. Sampunan beli. Oh. Oh. Beli. Yan dados pinunas titiang. Paman. Napi? Durus dumun rika nyuti rupa beli. Niki. Beli san. Niki cena aus, ragana aus. Niki komo malih bilik. Woi! Sampun pelegah dari sana. Adi minyak sana. Eh, pun nikah, kan mau sampun nikah. Nah, pang bersih basang kulo. Jijik. Beli. Ya sekadi puniki prabawan dini titiang ten purun nganten. Mun yen dewa sing nyandang aja beli-beli kan nyedi rupa pang dadi imem beli. Nyak aja tu. 11-12. Nah, mengkitu iyang aja. Tan beli. Beli. Kocap mangkin teng era baru. Mangkin pang baru, prabawan beline punapi nyihnoyang sekadi pemerintahan Kabupaten Tabanan ni. Pang nyak melen mawi bawa ulung itu. Nah. Mun kitu jani uluk atuh uluk kesuargan. Uluk kami tu panukuran lawan Sri Hyang Brahma. Lama kana bagus uluk. Sapuniki beli. Titiang jagi ngresitiang ring merajan. Sing ada merajan dini pura dalem marada. Paman! Woi! Iring belin gelang, Paman. Ya. Pati jelek ulun sing ada paniadan. Nih, nih. Mungkin carana mungkin. Dan kekenten beli. Adiknya sepuluh. Icen Kéné Déwa Agung Istri agak blér, ah. Iya. Adi, adi kéné bungut beliné terjun satu pén beli. Beli. Ih. Beli. Yan sané mangkin tresna ring titiang. Sané mangkin. Wah, cang. Cihnoyang batin beliné marabian sareng titiang. Yén suba Déwa maan panugrahan Ida Betara Brahma. Ketamas ning wateking sarwa geni tadi. Lamakan sida anyukti rupa beli marati manusa utama. Aduh beli kema ka Gunung Batukaru. Aduh beli kema ka Tanah Lot. Ngujang. Ngujang aduh titiang ka Batukaru, Tanah Lot. Lari. Ngelopati. Inggih beli titiang wantah sairing. Nggih, noyang batin titiang ngiring beli marabian. Mun kéto lan aduh beli jani pangku manti genep segara kelawan gunung segara giri. Jagi nunas ica mrika ka swargan. Sayuwagi pisan mangda manunggil dados asiki, napi pikayun. Wéh, wéh, suud, suud, suud. Jijik tiang beli. Cengkeh. Yén kéto ngiring beli jua mamarga. Beli sing nyak ka marga mapan beli selemadeg timu. Aduh, aja cang ya, tiba. Jalan. Mamargi nika kénten napi sepatut saluir punika. Titiang ngiringang beli, beli jagi nunas ica. Iya, mungkin ada beli, ada beli. Déwa cai makejang ada beli. Yo, beli raris, marga. Beli semetoné sami, sayuwagi raga ngubah pamargi petengé jani gumanti sida rahayu rahajeng. Sayuwagi. Sida kacunda malih tanggal 17 ritatkala. Iya. Sané muka mangkin polih drap suang-suang. Dados. Jalan pipi jua mendadak. Brahma Santi atur titiang. Langsung, ya. Inggih, wau sané ngatur ring para semeton tiang sareng sami, kuanggé titiang prekadi titiang, dengan tiang cuaca matur di kala wénten wali di mangkin, sida patut Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Ayo, suksma. Titiang mapamit.